Johan sut Kipana Thupha bung 19 chang 1na pat chang 42 chan. Chutah in Pilat in Jesu alan ajep tai. Chuin sepai hon linglukhu akhuhpeh un, chule aponsan tup asilpeh un. Chuin akoma ahung un, Chibai, Judate lengpa, atiuvin adeng pan tauvin ahi. Chuin Pilat agapot kit leuvin ajah uva, Veuvin, akhan gitlouna ima kamu louna nahetna dinguva, ama naheng uva kahin puidoh ahi, ati. Hiche chun Jesu linglukhu khuh le pon asandup silpum chun ahung potdoh in, chuin Pilat in ajah uva, Veuvin, mihem hi, ati. Hiche chun thempu pipui ho le sottol le hon ama chu amu tauvin, Thingpel a khenbeh in, thingpel a khenbeh in, tin asam tauve. Pilat in, Nangma hon kaijon lang thingpel a khenbeh tauvin, ajeh chu keiman akhan gitlouna ima kamu poi, ati. Juda hon adonbut un, Keihon dan khat kanei jui, hiche dan dungjuija chu thi ding dol ahi, ama Pathen chapa akihisah jeh chun, atiuve. Pilat in hichu aseiju chu ajah phat chun akicha lheh jeng tan, gamvaipo inpi sunga alut kit in Jesu jah a, Nangma hoiya kon nahim, ati. Ahivangin Jesun aman adonbut poi. Hijeh chun Pilat in ajah a, Neihou lou ding ham, nangma lhadohna ding jong chule thingpel a khetbehna ding jong thu kanei hi nahet lou ham, ati. Jesun adonbut in, Chunga kona kipe lou hile chun nangman kachunga thuneina himhim nanei lou ding ahi. Hijeh chun nakhut a eipedohpa chonsetna achungnung joh e, ati. Hiche chun Pilat in ama chu lhadoh ding agotan ahi. Ahinla Juda hon asam un, Nangma mipa hi nalhadoh le Kaisar jol nahi lou ahi. Ama lenga kisem chan chu Kaisar douna thusei ahi, atiuve. Pilat in thu hicheng ajah phat chun Jesu chu ahin puidoh in, chuin Songlhong Nal atiu, Hebrew paova Gabbatha atiu chu thu tanna mun a chun atou tan ahi. Hichun kalchuh dinga kigot ni nidan gup don tah ahi. Chuin Juda ho jah a, Veuvin, nalengpau hi, ati. Hijeh chun amaho a-osot jeng un, Sumangin, sumangin, thingpel a khenbeh in, atiuvin ahile Pilat in ajah uva, Nalengpau thingpel a kakhetbeh ding ham, atile thempu pipui hon adonbut un, Keihon Kaisar tailou leng dang kanei pouve, atiuvin ahi. Chutah in aman ama chu thingpel a khenbeh dingin akhut uva apedoh tai. Hichun amahon akaijun, chuin athingpel a akiput in, Lugu mun atiu, Hebrew paova Golgotha atiu chun ajon in achedoh tan ahi. Hikoma kon ama thingpel a akikhenbeh un, chule mi ni asih lamto gel a ama toh akhetbeh thauvin. Jesu chu alailhai, chuin Pilat in amin chan lekhan asun in, Nazareth Jesu, Juda lengpa tia kisun thingpel le a chun atah in ahi. Hijeh chun Jesu thingpel a khetbehna mun chu khopi nai ahijeh chun, hiche min chan chu Juda ho tamtah in asim un, hichu Hebrew pao toh, Latin pao toh, chule Greek paova kisun ahi. Hijeh chun Juda ho thempu pipui hon Pilat jah a, Nazareth Jesu, Judate lengpa, tin sun hih in, aman, Keima Judate lengpa kahi, ati, tin sun bouvin, atiuve. Pilat in adonbut in, Kisun a kisun jou ta, ati. Chuin sepai hon Jesu chu thingpel a akhetbeh jouvun, aponsil alauvin, hal li asouvin, sepai khat khat hal khat, hal khat achang ui. Asangkhol jong chu alauvin, asangkhol chu khuilou ahin, alu a pat atogeija akikhong lungkei ahi. Hijeh chun khat le khat akihouvun, Pathen lekhabu thu, Kaponsil akihomun, kasangkhol avangpha pha achang hen, tin vang akisan tauve, ti chu guilhunna dinga hiche hi botseh pou hite, koipen chang am vang kiveu hite, akitiuve. Hiche jeh chun sepai hon hiti chun hicheng chu abol tauve. Ahin Jesu thingpel a kom a kon chun anu toh anu sopinu Mariam, Clopas inneipi toh Mariam Magdalene ading jing un ahi. Jesun anu le aman angailut seijui chu akoma adin amu phat chun anu jah a, Numei, ven, nachapa chu, ati. Chuin aseijui jah a ama chun, Ven, nanu chu, ati. Chuin hiche pettah pat chun seijui chun anu chu ama in a apui tai. Hiche jou chun Jesu thil ijakai achaisuh chu ahen, Pathen lekhabu thua guilhun soh theinan, Kadang achai e, ati. Chukoma chu bel khat twithei thuh kitung ahin, chuin twi chu pon twi thuh chu dimset in hipsop mol lah a atah un, akam toh aga sutouvin ahi. Chuin Jesun theitui thu chu adonin, akichai tai ati. Chuin akaikun alhagao alhadoh tan ahi. Chuin kigin ni ahi jeh chun cholngah ni a thilong ho chu thingpel a um den louna dingun cholngah ni chu la ni loupi ni ahin Juda hon Pilat henga akeng u heboh ding le along u galah mang na ding athumun ahi. Hichun sepai ho chu ahungun akikhetbehpi amasapa keng le khatpa keng chu aheboh ui. Ahin Jesu koma ahung gei chun athisa ana hitah chu amuvin akenga ahebong tapouve. Achuti vangin sepai ho lah a khat chun atengin ana agahsun in ahile, chua chun thisan le tuisih ahung longlha pai jeng jengin ahi. Chule ahung patah chun ahettohsah ahi. Chule ama thu hettohsah chu tahbeh ahi. Chule aman atahbeh a asei ahi. Chule ahei, nanghon jong natahsan theina dingu ahi. Pathen lekhabu a agu khatcha jong kihebong lou ding ahi, ati chu guilhunna dinga thil hicheng chu soh ahitai. Pathen lekhabu thu dang man asotpau chu avet dingu ahi, ati. Chuin hicheng jou chun Arimathea Joseph Jesu seijui khat ama vang Juda ho gin a gu thima hi ahin, Jesu long chu pohdoh dingin Pilat henga agathum in ahile, Pilat in ana phal e. Hijeh chun ama ahungin along chu apomang tai. Chuin Nicodemus atil a jan a Jesu henga hung a chun mol le aloes thao kihal sil 50 toh ahin choijin ahi. Chuin amahon Jesu long chu alauvin Juda ho kivui ngai bangin lou namtui poh tupat pon nemin atom thauvin ahi. Chule thingpel a khetbeh nau mun a chu hon khat aum a ahin, hon a chu koima lupna khah lou hel lhan khat um a ahi. Hijeh chun Juda ho kigin ni ahi jeh chun lhan a chu akomcha ahi man chun, chukom a chun Jesu chu alupsah tauvin ahi.